သမေသင်္ခါရတရားဒီအပေါ်၌ခလုတ်သင်္ကိုအစရှိတဲ့သမေသင်္ခါရတရားဒီအပေါ်၌အမြဲတောသောထွက်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဓကမထံကိုနှလုံးသွင်းပေးပါတဲ့နော်ပထဝီဓာတ်ကိုအမြဲထွက်တာလားအဘောဓာတ်ကိုအမြဲထွက်တာလားစသည်ဖြင့်ဒီလိုနှလုံးသွင်းလို့ဆင်းခြင်းနေမဲ့တဖြည်းဖြည်းဆင်းခြင်းနဲ့ဒေါသလေးတွေကယော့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 ပြီးတော့သွားပါလိမ့်မယ်နော်နောက်တစ်ခုမောဟ မောဟိပဏယထကတသိဥပ္ပန္နေကရုဏံဝါသောဥဒေသောဥဒိဋ္ဌပရိပု္ပ္ပဇနံကာလ ినా ဓမ္မသောဝဏ္ဏဌာနဌာနဝိနေစီယောပင်စဓမ္မူပဏိတယမောဟဓာတုပဟိယတိမောဟကိုပယ်ဖြုတ်ဖို့တရား၅မျိုးတရား၅မျိုးဘုကောအမိပြုပြီးနေခဲ့မယ်ဆိုရင်မောဟသည်ကင်းပျောက်သွားနိုင်တယ်ဒီတရား၅မျိုးကဗာဒီလည်းလို့မြေတော့ နံပါတ်၄ဂရုတံဝါဒဆရာသမားဒီကိုအလေးဂရုပြုပြီးတော့မိဝဲစိကပ်ပြီးနေထိုင်ခြင်းနံပါတ်၄ကဥဒိဋ္ဌပါဠိတော်ကိုသင်ယူခြင်းနံပါတ်၃ကဥဒိဋ္ဌပရိပု္ပ္ပဇနာသင်ယူထားတဲ့ပါဠိတော်ရဲ့အနက်အဓိပ္ပာယ်အထက်ကရာတွေကိုဆွေးနွေးခြင်းမေးမြန်းခြင်းသင်ယူခြင်းနံပါတ်၄ကကာလ ినా ဓမ္မသဝေန သင့်တင့်လျော့ပကုံမွန်တဲ့အချိန်အခါဒီမှာတရားတို့ကိုရိုသေစွာနာကြခြင်းနံပါတ်၅ကဌာနဌာနဝိနည်းစီရအကြောင်းဟုတ်သည်အကြောင်းမဟုတ်သည်၌ဆုံးဖြတ်ချက်ချနိုင်တဲ့လိမ္မာကျွမ်းကျင်နေတဲ့ဉာဏ်ပညာရှိခြင်းပေါင်းလိုက်တော့ဘယ်နှချက်လဲ၅ချက်အဲ့ဒီ၅ချက်ကိုအမိပြုပြီးနေထိုင်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေဒေါသကင်းပြောက်နိုင်တယ်နော် ဒီတော့မိမိအမိပြုပြီးနေရမယ့်တရားဘယ်နှပါးလဲ၅ပါးဂရုံဥပ္ပနိဒါယဝိဟာရတောဟိဘိက္ခုအာသရိယောကမ္မပွေသနအနာပု္ပ္ပဆန္တသပတ္တကလေဝတ္တအကရုံတတ္တခန္ဓာတတ္တဥဒကဟာရဏာတိဒန္တကမ္မဂရောတိတိယတ္တပရိယတ္တဟောတိဂရုံအလေးဂရုပြုသင်ပြုတတ်တဲ့ဆရာကောင်းသမဂံကိုဥပ္ပနိဒါယအမိပြုပြီးဝိဟာရတောနေထိုင်သောဘိက္ခုယောဂဝဆရာယဟန်တော်သည် အာသရိယငါရဲ့ဆရာတော်သည်ကာမပွေတဏ္ဏယွာတွင်သို့ဝင်ကင်ကိုပန်ကြခြင်းကိုအနာပု္ပ္ပံတတ္တမပန်ကြသောပုဂ္ဂိုလ်အပတ္တကာလီပြန်၍ရောက်ရှိလာသောအခါ၌ဝတ္တံကျင့်ဝတ္တိဘဂောအကရုံတတ္တမလိုက်နာသည်ဤအတွက်ကြောင့်ကတတတ္တဥဒကဟာရဏာတိဒန္တကမ္မယေအိုအလုံးတရား သေးဆောင်ခြင်းခတ်ခြင်းအစရှိသောဒန္တခြင်းအမှုကိုကရောတိပြုတတ်၏။ဣတိဤသို့လျှင်ယတ္တပတိယတ္တောယတ္တပတိယတ္တောအထုတ်ခြင်းကိုစွန့်အထုတ်ခြင်းနှင့်ရှင်သတ်သည်ဟောတိဖြစ်၏။အထုတ်ခြင်းအစီရင်သည်ဟောတိဖြစ်၏။ငါရဲ့ဆရာသမားကမပန်ကြဖဲနဲ့ရွာတွင်ကိုသွားခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြန်ရောက်လာတဲ့အချိန်ခါမှာ ကျင့်ဝတ်ပฏิပတ်ကိုမလိုက်နာတဲ့အတွက်ရေအိုးအလုံးတရာခတ်စီဆိုပြီးတော့ဒန္တကျင့်အမှုကိုပြုလိုက်မယ်လို့ဒီလိုနှလုံးသွင်းမိတယ်။အဲဒီလိုနှလုံးသွင်းမိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမ်းမှာအာထုတ်ခြင်းဆိုတဲ့အစီအရင်တစ်ခုဖြစ်ပေါ်လာတတ်တယ်။အာထုတ်ခြင်းဆိုတာက ဆရာသမားအပေါ်မှာယိုသည်လေးစားသောစိတ်ထားဖြင့်ဒီကျင့်ဝတ်ပฏิပတ်ကိုငါကြိုးစားအထုံးမှဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့ဒီအစီအဟံကောင်းတဲ့မှာဆွဲသွားတယ်။အဲဒီလိုဆွဲသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းအထဒုက္ခနဲ့အတ္တထောပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာ၌မောဟမောဟသည်ပဟိယတိကင်းပြောက်ရွယ်သွားတတ်ပေ၏ဆိုလိုတာကကျင့်ဝတ်ပฏิပတ်တွေကိုဆရာသမားကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့အမြဲတမ်းဂရုစိုက်ပြီးအလေးဂရုပြုနေ
dia di dipipi gimpiok gua me. Nadeku. Ode da ganan dobi asriyo ode da gali ode da aganan dada ada dugan tizayan dada sa dana gama gro di di. Yada beni yado ho di. Ode da asriyo si ode da go ganan dobi di yudo bogo di lebe. Asriyo ngaye. Ubeze siyarodi ngasi allegro biwado siyarodi. Ode da gali paligo ben yunye de achenka galane ode da
Bali dogo agana dada madin yudo bogo a adadu ganga mojo de sa disayan dada zama yupa dreze mo machido bogo a danda gaman danda je amogo grodi buda yi idi ido leye yada bidi yado ato je asi yindi hodi pirbo yue lada bui eombi ido li adato bogo ye danda nai moho tui maimeji moho diadi bihia di gimbyo yue dada bui Bali do di good thing you be at number nigga no Bali do di good thing you be lady a chinkama Siadamaga di Bali dogo then be a chinkama then be the Bali dogo gongong but then you get me so you let them be dead Domaho gomo yodi zwa then be the chinkama gomo yodi zwa mami mabia on you father as a mu mabu get yen let them be dead Eddie don't alone by be the Bali dogo yo yo de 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 jage me so ye atho chin Bali dogo tin ja de niya ma atho chin so de asin yin de khu phit paw la bi phit paw la lo chin le di pogwe ye tan da ma do wi mai me ni de moha tiya thi kin pyaw twat de de namuna le de khu nya ga ho ga de agada pariwini a thau dan le so ja ba so no mya so phya ho ja do mu de agada wini a thau dan အရှင်သာရိပုတ္တဂရောမြတ်ကြီးဟောကြားတော်မူတဲ့အာဂါဒပရိဝိနည်းသုတ်တံဒီသုတ်တံကုကိုရိုးရိုးတည်တည်သင်ပြီးရွတ်ဖတ်မယ်အလွတ်ရအောင်ချက်မယ်ချက်ပြီးတော့မမိပြော့အောင်တရဇေနိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီသုတ်တံဒီကမိမိကိုဆုံးမမနေဘူးလားဆုံးမနေတယ်ဆုံးမနေလိုက်တဲ့အတွက်တဖြည်းဖြည်းဒီသုတ်တံဒီကိုမမိမပြော့အောင်ရွတ်ဖတ်ခြင်းဖြင့်မိမိရဲ့တန်တမတွေ့ဝေမိမ့်မဲနေတဲ့မောဟတရားဒီတဖြည်းဖြည်းကင်းပြောက်သွားလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုဂရုဘာဝိနည်းဘိက္ခုဥပသင်္ကမိတ်တော်ဝါဣဒံဗန္တိကထံဣမတကောအထောတိပရိပု္ပ္ပံတော်ဘိကင်ခံဝိနောတေတိဧဝံပိတ္တမောဟပတိပဟိယတိဂရုဘာဝိနည်းလေးစားသင်လေးစားတိုက်တဲ့ဆရာသမားဖြစ်ချက်ဖြစ်တော်မူကြကုန်သောဘိက္ခုယံတို့ကိုဥပသင်္ကမိတ်တော်ချင်းခတ်၍ဗန္တိအရှင်မြတ်ဖျားဣဒံဣပါလိပါဠိတော်တိကကထံအဘေသောဘာနိဣမတဣပါဠိတော်ဤအထောအနိဗ္ဗေအနတ္တိဘေတိကကောအဘေဘာနိဣတိဤသောလင်ပရိပု္ပ္ပံတော်ဘိအဖံမံအထထမေမြံဟယောက်ထသောပုဂ္ဂိုလ်သည်လီကင်ခံယုံမခြင်းကင်ခာတရားကိုဝိနောတေတိကင်းပြောက်စေ၏ဧဝံပိဤသောလီအတ္တထောပုဂ္ဂိုလ်ဤတန်တ၌မောဟောတုဝေမိုင်မဲမှုမောဟတရားတိပိယတိကင်းပြောက်၍သွတ်တတ်ပေ၏လေးစားတိုက်တဲ့ဆရာသမားတွေထမ်းချင်းကပ်ပြီးလေးစားတိုက်တဲ့ယဟန်တော်တွေထမ်းချင်းကပ်ပြီးတော့အရှင်ဖုရားဒီပါဠိတော်ကဘယ်လိုပါလဲဒီပါဠိတော်ရဲ့အနဲ့ဒီဘက်ကဘယ်လိုဆိုလိုပါသလဲစသည်ဖြင့်ဒီလိုမင်းအဖမှန်အထက်ထမင်းမြန်ခဲ့မယ်ပါဠိတော်ရဲ့အနဲ့အဒီဘက်ကိုသင်ယူခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမင်းမိတန်တမာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ယုံမချင်းဒီသည်ကင်းပြောက်သွားနိုင်တယ်ယုံမချင်းကိုပယ်ဖြောက်ပေးနိုင်တယ်ဒီလိုပဲပြောက်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းမိမိတန်တမာတို့ဝေမိမ့်မဲနေတဲ့ဒီမောဟတရားတွေတဖြည်းဖြည်းကင်းပြောက်သွားလိမ့်မယ်။ဒါကနံပါတ်3။နောက်နံပါတ်4ကကာလီနာဓမ္မသဝနာဌာနံခန္ဓာဝါသက္ကိသဓမ္မသုဏ္ဏတတပိတေသူတေသူဌာနေသုအထောပကတောဟောတိအေဝံပိတ္တမောဟမဟိယတိ။ကာလီနာတင့်တင့်လျောက်ပါသောအချိန်ခါကာလ၌ဓမ္မသဝနာဌာနံတရားနာယအယတ်သို့ခန္ဓာဝါသွား၍တက္ကိသံယောတိလေးစားစွာဓမ္မတရားကိုသူဏ္ဏတတ္တပိနာကြသောပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တာ၌လည်းပဲဒေသူတေသူဌာနေသို့ထိုတို့အရာဌာနတို့၌အထောအနဲ့အဒီပေတိပါကတော်ထင်လျှားလာသည်ဟောတိဖြစ်ဧဝံပိဤတော်လည်းပဲအတ္တထောပုဂ္ဂိုလ်ဤတန်တာ၌မောဟမောဟတရားသည်ပိယတိကင်းပြောင်း၍သွားတတ်ပေ၏တင်တင်လျောက်ပတ်တဲ့အချိန်ခါကာလမတရားတော်ကိုယူတည်တည်လေးလေးဆတ်ဆတ်ဖြစ်သွားပြီးတော့နာယူတယ်။အဲဒီလိုနဲ့တရားနာတဲ့နေရာမှာယူယူတည်တည်လေးလေးဆတ်ဆတ်ဖြစ်တရားတော်ကိုနာယူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမှန်လဲထိုးထိုးနေရာဌာနဒီမှာအနဲ့ဒီပေဒီကထင်ရှားလာတတ်တယ်။အဲဒီလိုထင်ရှားလာပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူ့တန်တမှန်မသိမိုင်မဲနေတဲ့ဒုဝိနေတဲ့မောဟတရားတွေတဖြည်းဖြည်းကင်းပြောက်သွားလိမ့်မယ်။နောက်တစ်ခုနံပါတ်5ဣဒမန္တကရဏဣဒနာကရဏတိဌာနဌာနဝိနေစီစီကောဟောတိဧဝံပိတ္တမောဟပိယတိ
ida iliga ada tho tho ajong aya i ada tho aya i karana ajong di ida iliga na karana ajong moho idi ido lyin thana thana winai si ajong ho di moho di nai song phya che cha che nai sing ko le ma di ho di phi yin bi ido le be ada tho pogo tanda nai moho duwe mai me mu moha dia di paye di kin phyo ywe twa phi i.ဒါကတော့ဒီနေရာမှာဒါကအကြောင်းဟုတ်တယ်ဒါကတော့အကြောင်းမဟုတ်ဘူးစသည်ဖြင့်အကြောင်းဟုတ်သည်မဟုတ်သည်ကိုဆုံးဖြတ်ခြင်းချနှိမ်တဲ့ဉာဏ်စွမ်းဉာဏ်စလိမ္မာကျွမ်းကျင်မှုရှိဖို့လိုတယ်ဒီလိမ္မာကျွမ်းကျင်နေတဲ့ဈေကခေါ်တဲ့ပညာကမသိမိုင်မဲမှုမောဟတရားကိုပယ်ရှားပြနိုင်ပါ रे အကြောင်းဟုတ်ဤမဟုတ်ဤကိုစူးစမ်းဆင်ခြင်တတ်ဖို့လည်းလိုတယ်အကြောင်းဟုတ်ဤမဟုတ်ဤကိုသိတတ်ဖို့လဲလိုတယ်သိအောင်ကျွမ်းကျင်လိမ္မာတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ချနိုင်တဲ့ကျွမ်းကျင်လိမ္မာတဲ့ဉာဏ်ပညာရှိဖို့လဲလိုတယ်မွေးလာတဲ့ကကိုတုံးလူနဲ့မွေးလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီလိုအတိတုဉာဏ်တုရအောင်ကြိုးစားဖို့တော့မလိုဘူးလားလိုအပ်ပါတယ်မကြိုးစားဘဲနဲ့အလိုလိုရနိုင်ပါမလားမရနိုင်ဘူးယောက်ျားရဲ့လို့ဖြစ်လာပြီပကုန်းနှစ်ခုကြားမှာခေါင်းပေါက်လာပြီပညာရှိဆိုတာကဒီထဲမှာအ ਨੇ အချင်းပဲပကုန်းနှစ်ခုကြားမှာခေါင်းပေါက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပညာရှိဖြစ်နိုင်ပါမလားမဖြစ်နိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့မဖြစ်တယ်လဲပညာရှိဖြစ်အောင်မကြိုးစားလို့ပဲမစဉ်ပင်ကျုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ကမစဉ်ပင်ကျုံတဲ့လုပ်ငန်းမှာတော့ तू မကျွမ်းကျင်ဘူးလားကျွမ်းကျင်လိမ့်မယ်ပညာရှိဖြစ်ဖို့ကြတော့သူဟာပညာရှိဖြစ်တဲ့ဤစနစ်ကိုလိုက်မှပညာရှိဖြစ်နိုင်တယ်မစဉ်ပင်ကျုံလုပ်ငန်းကိုကျွမ်းကျင်ရုံတသက်ဖြင့်ပညာရှိသူတော်ကောင်းကြီးတဦးချက်ချင်းဖြစ်လာနိုင်ပါမလားမလာနိုင်ဘူးဒါကြောင့်မိမိတို့ရဲ့မစဉ်ပင်ကျုံနေတဲ့ဘဝကနေလွတ်မြောက်အောင်ကြိုးစားခြင်းနဲ့ဆိုရင်လွတ်မြောက်တဲ့လမ်းကိုလိုက်ဖို့တော့မလိုဘူးလားလိုအပ်တယ်နော်ဒါကြောင့်ဒေနတပင်စဓမ္မဘအနေတရားအညာနိမိတ်တနာမဒေနထောကြောင့်အတ္တထုယောဂဝဆရယဟန်တော်အဖို့ပင်စဓမ္မဘနိတယောငါမျိုးတော်တရားတို့ကိုမှီပြည့်၍နေခြင်းသည်အညာနိမိတ်တနာမအခြားတစ်ပါးသောနိမိတ်မြည်သည်ဟောဒီဖြစ်၏ဒါကအာနာပါနကမ္မထံတို့ကဲ့သို့ကမ္မထံတစ်ခုခုကိုနော်လက်ကင်ထားပြီးမူလကမ္မထံအဖြစ်သို့မဟုတ်ပါရိဟာရိယကမ္မထံသွားလျာလန်လျာမှအမြဲတမ်းဆောင်ထားတဲ့ကမ္မထံအဖြစ်နဲ့အထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်အဖို့အာယုန်တစ်ခုခုကိုအကြောင်းခံပြီးတော့အာယောနိသောမနိတိကာရကိုအခြေခံလျက်နှလုံးသွင်းမှတ်မှုကြောင့်လောဘတည်းသို့မဟုတ်ဒေါသတည်းသို့မဟုတ်မောဟတည်းဖြစ်ခဲ့ရင်အကြအကြသောနိမိတ်တွေကိုပြောင်းပြီးနှလုံးသွင်းပုံနဲ့ပတ်သက်တဲ့အစီရင်လေးတွေပဲနော်သို့တော်ဒီမှာအထက်ကရာဇေရောကနည်းနည်းဆက်ပြီးဖွင့်ထားတာလေးရှိပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဒီဖွင့်ထားတာလေးကိုလဲဘုန်းကြီးကပြောခြင်းရတယ်လဲဆိုတော့အကြောင်းရှိပါတယ်အရှင်ဘုရားအာနာပါနအထုတ်နေတယ်တရောကြလောဘတွေကဖြစ်လာပြန်ပြီတခါနိမိတ်ကပြောင်းအောင်မယ်တခြားကမ္မထံပြောင်းထုတ်အောင်တခါတော့ညဒေါသဖြစ်လာပြန်ပြီတခါတခြားကမ္မထံတစ်ခုပြောင်းအထုတ်အောင်မယ်တခါမောဟတွေကဖြစ်လာပြန်ပြီအိတ်တမစ္စရိယမမနာတွေကဝင်လာပြန်ပြီတခါကမ္မထံပြောင်းအောင်မယ်ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်အာနာပါနလုပ်ငန်းခွင်အောင်မြင်နိုင်ပါမလားလို့မေးစရာတော့မရှိဘူးလားရှင်းနေတယ်တထိုင်တည်းမှာလောဘကဘလောက်ဖြစ်တယ်ဒေါသကဘလောက်ဖြစ်တယ်မောဟကဘလောက်ဖြစ်တယ်ကိုယ့်ဟာကိုယ်မှန်းဆမယ်ဆိုရင်မှန်းဆလို့တော့မရဘူးလားရနိုင်တယ်မနေ့ကတခါတယောက်ကလာပြီးလျှောက်တယ်တရားနိုင်ရင်လည်းတည်တည်ချာချာနားဖို့တော့လိုတယ်နော်သူကဘာလျှောက်လဲဘုရားလုံးကတဲ့ဥရဝေလတော်မှာတရားအထုတ်စဉ်ဝိတ္တတိတခါမှမဖြစ်ဘူးလို့ဆရာတော်ကမနေ့ညကဟောသွားတယ်တဲ့သူကဒီလိုလာပြောတယ်ခဒုက္ခပဲငါဒီလိုမဟောပါဘူးငါဟောတာကယသောတရားကိုလွမ်းနေတဲ့အကုသလဝိတ္တရာဟုလာကိုလွမ်းနေတဲ့အကုသလဝိတ္တအဲ့ဒီဝိတ္တတွေမဖြစ်ဘူးလို့သာငါဟောတာပါဒီလိုပြောလိုက်ရတယ်နော်ဝိတ္တလုံးလုံးမဖြစ်ဘူးလို့ပြောတာတော့မဟုတ်ဘူးနော်ဒကာကြီးတွေကတရားအထုတ်ရင်ယသောတရားကိုလွမ်းနေတဲ့ဝိတ္တတွေကလည်းများတယ်ရာဟုလာကိုလွမ်းနေတဲ့ဝိတ္တတွေကလည်းများတယ်ရွှေအိုးကြီးလေးလုံးကိုလွမ်းနေတဲ့ဝိတ္တတွေကလည်း
Miare, who did that? Emma, then target at a go, same machare, we did the gale, Miani jare, Hodamula. Erilo Miani, Bokuri, Nandama, Loba, Pieden, Doda, Pieden, Moha, Pieden, Kamatam, Pyong, Pyong, Niam, Suyen Le, Lungan, Gwenga. Omiam, who a zongo, Yonai, Pamela. The Nero killing me, Chine, no? Tajo, Diniam, Tagraga, the Mu Puentare, Belule. Abisa atta dindaya aramanidu yankinsi bhavendadabhi ime vidyaka bhiyanti yeva Abisa tani doga atta dindaya aramanidu dongsa shimyodo aramanna amiyati kamatha ayongdo nai Yankinsi tukukudo kamatha ko bhavendadabhi bhamya atho yu nere bhukhuya dhanda nai lebe ime vidyaka I agudala vidya dogo bhiyanti Agudala vidya do de bhiyanti eva kimpyao ja gondi dhaliyanti Ime vidyaka I agudala vidya do go bhiyanti eva baisha nang gondi dhaliyanti Kamathan leze dhomo dhomza shimyodo kamathan sojazo, no? Dhomza shimyodo kamathan di reka mimi sikte kamathan tukukuku yuechebi atukhaye bhe kamathan maso Di agudra vide de go beja nainde swan ashivare, no? Dhabi melo, no? Imani banani meidane uzo vivisri gane bribeka bhutani. Pana todobe beja nainba dolebe imani ni meidani. I pyoso gede ajau ni meido diga. Uzo vivisri gane pshomyon sanjim vedo di. Hundi pija lego I bribeka buddha ni taita sanjim bedo di hundi pija lego I Gubyogere nimai diga Diraga doda moha do ne pshong pyong sanjim bed taita sanjim bedo pshini jare Patele Medda ba Adubha bhaveda ba ragada bahanaya Raga go daiche buya adwe adubha gamathan go boya mesura adubha gamathan ne raga nega thite sanjim pepshita. Medha bhaveda bhavya varada bhanaya dhoda go beshabu adwe medha go bhamyaya mesura medha gamathan ne dhoda nega thite sanjim pepshita. Arilo sulubhara, no? Dhajo thite sanjim pepshita. Imehi bihina raga dayo dobina hondi. Imehi I jau namaito jau. Bhina baisha ambhigongdo raga dhiyo raga zato gilita dhoti Dobhina gongswa baisha ambhigongdi hundi phija lego I Gongswa baisha bhipidwara di sanjimpe kamathan di phi raga dhota moha dhiko baisha lai mesuye Gongswa baisha bhipidwara yathahi agi anlagade hibi bandhu hibi dhakadi hibi bote dhavani bhabindi yewa Udagam bana egeda with uzo vipasani ka dena ni buddha tu ne buddha hodi Yathahi bhyade bhyaya nangem bhyaya loka upama go so uva Egei mi go anakate hibi so ne de chento bhyan li lakau Pandu hibi miyemong do bhyan lakau Takhati hibi dekhe sati do bhyan lakau Bodhi dhava ye bhoye Neva bendi yeva nyen eze nainzi zale di Mi go nyen mi do mi lao mi soja bazo Mi nyen ne chenka ma so nire dhende ne lai bi di Mi go yai me so nye le manye mu la nyen nye ne Mi mong ne ne lam biro abo ne bachcha lai me zalo shen le di Mi bong ji nyen ma doane mu la nyen doane ne Dekha de deva de ne yai biro nyen me so nye le di Mi manye na mu la Nyehane, Dabi Melo, Bana Todobin, Nyehane, Bada Lepe, Udagan Yediga, Egeda, Mi, Uzo, Vibis, and Nigan, Tate, Pyongyo, Sanjian, Bedi, Hoti, Pi. Dabi Melo, Yedi, Mine, Tate, Sanjian, Bedi, Pyongyo, Sanjian, Bedi, Dinato, Dina, Nibu, Dodo, Mune, Pudo, Hoti, Dinato, Yepi. Nebhuddha migonye egadhi siddhattu Nebhuddha gongzwanye ebhidhi hati phi Yena dhati migonye lailoche gongzwanye bhi phithware Ewa mimebhi nimedehi bhina raga dhyadho bhina hondi Ewa idha lhe imehi nimedehi I ajyao namaito phi Bhina baisha thakongtho raga dhyo raga sato gileta dhoti
都比那工作本身啊，比工地红地比工业，达到嘛一单的个地单的地位的加班的，达到嘛多叫一单的多，阿叫那么多过来白个地单的，好加到木瓦工业一地一多位的加班的，这是阿工业，他讲嘞，阿都把把位的把那个的把那呀。Raga go besha boya aduba bavana gamatango sibyamba Meda bavida bavada bahana ya Bhyabada go besha boya aduba meda bavana gamatango sibyamba Anabana dadi bavida bavida go beseda ya Vida go daipya boya aduba Agudla vida de go pshattao boya aduba Anabana dadi tamadi bavana go bava sadi pya Dilo dilo ajaun namai de gula miya swabhya hoja bhiro mubare lo dibhaar. Daga. Atakara siya doye diya shilinja phipare. No? Dilo di. Vidyaka tantana dhokdaan ma. Miya swabhya ka nambat de vidyako nainin boya adwa nibere achenka ma. Agudra vide domyo vinaga mesaloshi mula nalong dwin nide ajaunamiko bhephe thalai bhiro Gudu ne sashin nide acha ajaunamiko takhuko nalong dwin maasobhi Dilo miya swabhya hotare zaka shige no? Eri zaka go acheti bhiro guga dacha Ayone go nalong dwin bhoone sasa bhiro honitapa Dito dihudega tatana dhokdama hotare zaka liko nendali Sasa mi o piyambiro naji jayao, no? Ida bhikkhave bhikkhuna yani mita agama yani mita manati krodo Obe zanti babaka agudala vidyaka Sandhu bhatahita bhidhadu bhatahita bhimahu bhatahita bhikkhave cheta yando Ida itadrado na bhikkhuna yoga vasra yando itadra na Yani meida aje ajao namai go agama aswa bhiwe Yani meida aje ajao namai ayongo manati grodo nalong duyan liya shido Bhikkhu no yahi danda nai Sandhu bhatai dhabi lola dhamme chen sandharagane shinsa dhili pshuja gondho Dhodhu bhatai dhabi amya dhodhane shinsa dhili pshuja gondho Mahu bhatai dhabi dhwewe mai meje moha diyane shinsa dhili pshija gondho Babaka yoma gondho agudala vidyaka agudala vidyak dhoti obhizanti tinsa pshibhoye ladaja bhago in Agudala vidyak di ajaun namai dhukukuko achekhan bhiro Yodariya go ajaun bhiulo Yahula go ajaun bhiulo Dittare dhagere shurong shuga shu ojiri go ajaun bhiulo po No? Raga rega pshinibhi, dhoda rega pshinibhi, moha rega pshinibhi, swin palo mle. Dina bhikkhave bhikkhuna dhamma nimaita inya nimaita manati gadabhan kudru bhatahita. Bhikkhave chitanyanto. Dina bhikkhuna dhoyanti dhamma nimaita dho ajyong ayong namaima. Inya nimaita achata bhatha namaiko. Dina dhamma nimaita dho ajyong ayong namaima. Inya achata bhatha kudru bhatahita kudru nisashin layasidha nimaita ajyong ayong namaiko manati gadabha nalong dwe abeyi Dacha ayong dhukhuko piyongbi nalong dwe bheer No, piyongbi bhi Tata dhamma nimaita inya nimaita manati grodo Kudru bhatahita yibabaka agudhala vidyaka sandhu bhatahita bhidhadu bhatahita bhimahu bhatahita bhi De bhi yandi de abadang ke sandi De dham bhana isa dhamme vasi dhantan de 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 dhani de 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 ego di ho de dhamma de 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 Dhamma ni meida dho ajao ayo namai ma inya ni meida acha dhapa dho ayo namai go Manati gro dho nalong dwe shubha liya shido dhata dho yoga vasra yahando yatanda nai Kudru bhatai dhan kudu nisa shinto inya nimaita achata bhatho nimaiko manati grodo nilongto shibha liya shito tata dho yoga vasra yanto yatanda nai Sandhu bhatai hitabhi lola dhamme chen sandara gane sashindili pshija gondho Dhodhu bhatai hitabhi amya dhodha nisa shindili pshija gondho
Mohuba dahi dabi, tuwe mai majin mohane, sashini limpinja gondo. Babaga yuma gondo yi agudra widega, aje agudo wide do di dandi sija legoi. Ti to agudra wide do di bhiyanti kimjo hue doja legoi. Ti to agudra wide do go bhiyanti besha negoi. Ti to agudra wide do di abantan chonyen jendo gisanti yoshi doja legoi.Devan to Agudra Widado Gobhana Benain Jinjau Izada Miwa Gosrin Zada Ami Yadi Kamata Ayonai Dalin Satan Siddhi Dadi Dadi Gonsa Di Nevei Nani Dadi Gonsa Nyin Waywe Nevei Egodi Miyado Momiyado Tamadi Di Hodi Tensha Pipoywe Lavei Tamadi Adi Gonsa Di Jiwe Nevei.阿勇里的表表不来的那拉嘎多的摩哈的瓜多比拉嘎给哦阿杜巴巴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 Kamata Ayon Boma Gonsa Dizalime Ragadota Moha Diga Dilo Ayon Jolly de Chinkama Trinka Afi Chonin Dome Chonin Dore and Chinkama Mimi Mula Kamatan Finite Anabana Dolo Kamatanko Bian Ayon Yulailo She Digamatanko Go Gosri Zada Lukovare Gosri Zada Amiya Nede D Kamata Ayon Mimi Bavana City Gonsa Tibiro Gonsa Niwabi Nilime Miado Digi Mutamadi Pipolame.工作地基你把你没所谓的第六篇个好的那哎你把你没是把你的那给你说这个地方个五百万里地呢才比较好他把的比如好了第二他比别个为这个不拉干的话不拉干的干的也不拉干的地瓦地瓦都哭嘛呀阿尼呀阿拉里干阿尼阿比尼哈里阿比尼哈尼呀阿比尼哈里呀阿比尼沃地呀比克为其他人多的呀他比皮的皮啊那个婆呀老个欧巴马的个这个专辑林马多不拉干多瓦勒的马西亚的了个不拉干丹的瓦的瓦勒的马西亚的皮的皮的多了个都库马亚的爱到阿尼亚索片奥拉里干就到阿尼索个比尼和尼亚也出利亚伊Abhi niha niya yaihna liha yi abhi niha reya Yai cho liya yi abhi niwa deya naiwe cho liya yi So le dhaku na No? Daga dhaku soja bazo daga dhaka so yai dhare Dhiraga go mimi ka bian bhi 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 bian lo ye dhaku ko lo chen de salo shi ye Dhiraga ma yai dhare dhizo go bian bhi cho po ro ma lo gula Lo ade Chupo loade akajaro, Brahma soga, nenele jiren soyen, nauta di sogo, sotakune, yagi choa. Nauta yachume soga, nenele deburo malogula, loade, Brahma soga, nenele dire, sotakufi, yagi chute. Yagi chulaide ajinkama, yagi nebi chune yimpi, nenele jodo abisuro, ada lakline nebiro, chulayar.Ewa me dhaka upama, no? Nandaku nyaswafya bhaase hole upamiya anine. Ewa mewa go bhikave bhikku no yani meita agama yani meita manati krota obhizanti babaka agusla vidyaka. Sandhu bhata hitabhi, dhatu bhata hitabhi, mohu bhata hitabhi. Bhikkave chita yanto ewa mewa go I upama adutale.Yani meita ajin ayon ajon namaygo agama aswabhiwe Yani meita ajon ayon namaygo Manadi grodo nalongtuen shumpa mito Bekku no yahya tanda nai Sandhubata hitabhi lola dame chen sandaraka ne Shin sadili pshita gongdo Todhubata hitabhi amyadota ne sa shin dili pshita gongdoMohuba dahi dabi doi mai meje mohane shinsa di li pshita gongdo. Babaga yoma gongdo
Agudra Videga, Agudo Videdia, Dodi, Obizanti, Tinsha, Pipo, Vilada Javigo E. Dina Bikawe, Bikuna Damani, Meda, Inyani, Meda Manati, Gadava, Gudruba, Nahida, Bikawe, Chitayando. Dina Bikuna, Toyando, the Damani, Meda, To Ayo, Ajona, Mehma, Inyani, Meda, and Chadova, though. Inya achada bada gudruba dahida gudo ninsa chinta nimeda ajao ayo namego manadi gadaba nalongdwe abe ee. Erilu pshipo lavi soye acha ayo jokoko byongbi nalongdwe beba diniyama. Tinshare dariga lidakuro bongi nene tapyojimare. Name Jobjit, Nanda Minha Soja Bazo, Alun Digere, a Dame. The Nabada Galiani Aboma, Alwani Lua, Swedi, Sweni Jade, Sojazo, no? Tiro, the Nabra Galiani Aboma, Sweni, the Diso, the Kugu, Miaso Viaga, Belo Yabi, Chubele, Nabigo Kodolade, Nadamide go Tensha, Bia Belade, Bia Belade, Jingama. Sanabara Galiani Aboma Sweni de Diso de Chonga, Nadami Ayon Sore, Sotakuna, Yabi, Chubi Lady, and she incama Sanabara Galiani Boswani de Soga, Jodhavido, Nadami Boswani de So de Chong Pian Chamiane. Nadami Boma Sweni de So de Chongule, Meso of Yaga, Kaye Jin Sore, Sotakufian, Tabi, Yacho Bivian. Say don't John Tai Bian Lavi. Yogi de Jinkama John Dai Dogo Bian Labido, John Dai Dogo Bian Yogi, Yogi de Jinkama Yhande go Piazinga, Mad Dinali Bittare, Nanda Mendadi, Nandadi Nadami de go Lushi Jindi, who the Jonjo, Nadaro Madila, the Madi, Binya Soda, Dinka Doya, Jimia go, Jinja Jogo, Bamia, Ato Nide, Dajo. Alone Dambo Jindida, Dila the Madi, Binya, Dinka, Doya, Ajimia, Pshet, Nadamidia, go, Duga, why you yell, Longango, Lonely, where are you here? Nadamidia go, Yalo, Jindi, who do, Ajonjo, Nadana Roma, Dila the Madi, Binya, Dinka, Doya, Ajimia, Diego, Wimbi, Jinni, Dick, Duka, Zaji, Pshet, Sovido, Dilo, Kaye, Kaine. Where are you? A Kazaji vessel be delogay, lighter, Nadami Boma, so needed, so the chong and jutred. Papillo Miazovia, delo Jujiandre, a young shivare, no? Sanabara Galiani Boma, so needed, so got Nene Gide, Kaimene. Kaimene, so the Gogo, Nadami Boma, swear it, so the chongi, Yacho, Belido, Nadami Boma, swear it, so got Nene Dide, Bajo Bia de Lay. Nenele Gojin Sanjibo, Yashi Bide, Gamane, Mayadide, Gama Yashi Bide, Lewe Zinide, Gamagone, Lewe, Mayadide, Gamago, Dinakugo, Dreda Memojare, Abaima Yashi Binide, Gama, Gamagongo, Dreda Memohu, Soga, Dick Agone, Quebuya, Makabula Benetagaidi, Quebuya, Makabula Mapijao, Mapijao, Babilo Mapile. They are hobbilos in Pianya, but they are not. They are babylonists. These were needed, so got they be do. Pianta needed, G needed, no? Tabina, may I did it? Kama, Kamago, Abona, so needed, so jaro. Yabi, Kamago, Boma, so needed, so low. Agondra, Amagamu, no? Tajo, Miaso, here got. But the one they go yiji on so so mare, Niyama, I do machine. And no Dora Buddha Dama Dara T so de Gundoni Bizondo Mujin Pipari, no? Tilo so lady ne Yachu Bebura Malobula Lo Ade Tilo Sempia Dividoga not a Yodori at Yota you are Omula Lomero Mamene no Pony any lo they don't need at all Mofu. So the Gubian so the Google Yachu Bong Dadaga let the Google that Biobjara, no? Okay. Any lo Yachu like the Bafile. Tata damani meda inyani meda manati grodo gudru badahida ye babaga agudra vidya kasandu badahida bi dodu badahida bi mahu badahida bi te bahiyan de abadhangi sandi
Tidam bahana izada mewasi dan tanti jadi tanti diridi ikodi hodi tamadi hadi. Damani meidatho ajau ayau namihma. Inya acada bhado kudru bhata hidang kudu ne sashinto. Ni meidat ajau namih ayongo. Manadi garo do nalong duen shubwa liya shido. Bhata dhobo goya tantanai. Sandhu bhata hidabhi. Lola dhamma chen sandar hagane shinsa dili pshinja gongdo. Dhodu bhata hidabhi amya dhodane shinsa dili pshinja gongdo. Mahu bhata hidabhi dovi maimeche mohadiyane shinsa dili pshinja gongdo. Babanga yoma gongdo ye agudala videga ajye agudo vide dhodi tanti shinja lego yi. Deto agudala vide dhodi bihiyanti kimjong shwe dhaja lego yi. Tidho agudala vidya dhoti abhantan chonjin jento kisanti yoshiwe dhaja lego yi. Tidhantho agudala vidya dhoko bahana pesha nanjin jo. Isada miyawa gosri sada miyadi. Kamata ayawung naitaliyan seitan seti tante dhati gongswa di nebe yi. Tani di dhati gongswa nyiwaywe nebe yi. Ego di miyato si ji mutama di di hoti tensha pshipoywe labe yi. Tamadhi yaddi gongswa di jiwe nebe yi. Chaka. Tiya atukde eche inkhama. Phipolade ragadota mohane. Shintwen nide akudra vide dego daipshe bong nisanine patabhi. Nambad di. Vide ga nantana daudama miyaswa phya hojaro mure nisanine phipare. No? No dako nambad ne nisanine gole miyaswa phya ga sabhi hojare. Melu hole. Tata si bhikkhave bhikkhu na dhamma ni medha inya ni medha manadhi grodho kudru bhata hita upisan deva bhavaka akudala vidyaka sandhu bhata hita bhi dhadu bhata hita bhi mohu bhata hita bhi bhikkhave chita yandho dhamma ni medha dho ajau ayo namai ma inya ni medha achata bhata ajau ayo namai go Manadhi kuro kudru bhata hita kudu ne sashyanto inyan dhapato nimaita acha ayo namaiko. Inyan nimaita acha dhapato ayo namaiko. Manadhi kuro dhanlong duen shimpa liya shito bhikkhu no thuyan dhoye tantanai. Sandhu bhata hita bhi lola dhamma chen sandara gane sashyanti lipshija gongto. Dhodu bhata hita bhi amya dhota ne sashyanti lipshija gongto. Mahu bhata hita bhi dhove maimeche mohane sashinti lipshinja gongto. Babaka yoma gongto ye agudala vidyaka, agudala vidyaka, agudo vidyaka dhoti obhisante vabhibhavye neja gongto di dhalindi. Raga gondekhyabu adve. Adubha bhavana kamadhanku vyongviro atok jira. Dhoda go daipyabhu adva medha bhavana kamatha go vyongvi atho jire. Moha go daipyabhu adva ngamyodo diyadhe go amibyu bhiro nithain jire. Arilubhen dacha dacha kudo pshinnayne ajjau ayonamayde go vyongvi nalongduendo le. Kaumma nede diraga dhoda moha ne siyantwa nede akudla vide diga dihano dandama sabhi pshinnidire. Pelu maya pshinir. Pelu maya pshinir suraga. Tachinunga soja bazo. Korabhya mene dhubare. Udena mene bongandubene dhubare. No? Tune nizade meiswe. Lubhaga meyen suyen pshinir. Yana matedbhago chengabhi. Di megoni meleide akama. Di raga dod. Raga go daipya boya. Adwe. Dongza nagotata gamathane go adubab. Yonshya sa sopwe patikula abhya nalongduan shubwa gayen le. Diragari kimpyong naingchong. Ihando gani hobyare akaduga bhaabhyam pyodle. Shempya. Takatiyan dhviraduga adubalo nalongduan niyehne. Takatiyan dhubari pifi gongne. Sopi bhyambye. Na? Sāmi mūnyi chita lētā dvā āyī ātā ājyō āyō yūrīn chīnsī sātāphe bāsākā yūnē yūnē yūmātākā dvībī bīm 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 bī
အနုဘကလို့နှလုံးသွင်းရင်တဲ့သူပါတယ်ဖြစ်ဖြစ်ဂုံနေဆိုပြီးတော့ပြန်ပြီးလျှောက်ထားဖို့ပါတယ်အဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းပဲကုလဒီနေရာမှာအနုဘကမ္မထံစသည်ကိုလှမ်းပြီးအာယုံပြောင်းပြီးအထုပ်ပေမဲ့လို့ခေါင်းမှာနေတဲ့ဒီအကုဒ္ဒရဝိတ္တေဒီကဆက်ပြီးပေါ်မြဲပေါ်နေမယ်ဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲဒေနာပိကွေဘိကုဏတေသာဝိတ္တေကနာအာဒီနောဥပပရိခိတဘောဘိကဝေချက်တယံတို့ တေနာဘိက္ခုနာထောယံတေတံဝိတ္တကနာထောဝိတ္တတို့ဤအာဒီနောအဖြစ်ကိုဥပပရိခိတဘောစူးစမ်းဆင်ញအဲ့ဤဒီအကုသလဝိတ္တတေကိုညာနဲ့ကပ်ပြီးစူးစမ်းဆင်ញကြည့်ပါဘယ်လိုဆင်ញရမလဲဣတိပိမေဝိတ္တကအကုသလဣတိပိမေဝိတ္တကသံဝဇာဣတိပိမေဝိတ္တကဒုက္ခဝိပါခတိ ဤအကြောင်းကြောင့်လည်းပဲဤမေဝိတ္တကဤဝိတ္တတို့သည်အကုသလအကုသိုလ်တရားတို့ပါတိဤဒီဤအကြောင်းကြောင့်လည်းပဲဤမေဝိတ္တကဤဝိတ္တတို့သည်သောဇာအပြည့်ရှိတဲ့တရားတို့ပါတိဤဒီဤအကြောင်းကြောင့်လည်းပဲဤမေဤဝိတ္တကဤဝိတ္တတို့သည်ဒုက္ခဝိပါကဆင်းရဲတဲ့အကျိုးတရားရှိကြပါကုန်ဤဤဒီဤသောလျှင်ဥပပရိခိတဘောဉာဏ်ဖြင့်ကပ်၍ဆင်ញအဤ ဉာဏ်ဖြင့်ကပ်ဆောင်ပြီးဆင်ញကြည်သမ္မာဒီဝိတ္တတေကအကုသိုလ်တရားဖြစ်တယ်ဒီအကုဒီအကုသရဝိတ္တတေဟာအပြည့်ရှိတဲ့တရားဖြစ်တယ်ဒီအကုသရဝိတ္တတေဟာမကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးမယ်စသည်ဖြင့်ဒီလိုဉာဏ်နဲ့ကပ်ပြီးဆင်ញပေးပါဆင်ញလိုက်တော့ဘာဖြစ်တယ်လဲဆင်ញလိုက်တော့ဘာဖြစ်တယ်လဲတသတေသာဝိတ္တကနာအာဒီနောဥပပရိခါတော်ယေဘဘကအကုသလဝိတ္တကဆန္ဒုပတံဟိတာပိတောသူပတံဟိတာပ
Tita vidya gana to akudala vidya to yari no abhyago Upabre gato nyamshin kashwe susan sinyin laya shito tata to yato yatanta nai Sandhu bata yita bilula dhamme che sandara gane shinsa dili pshuja kongto Todhu bata yita bi amya dhota ne shinsa dili pshuja kongto Mohu bata yita bi dhuvi maime che moha dhyane shinsa dili pshuja kongto Babaka yoma gongto yi akudra vidaka ajin akudra vidato di tanti shicha lego yi Tito akudra vidato di piyanti kimpyo yue dhaja lego yi Tito akudra vidato di abhantan chungyan jento kisanti yoshi yue dhaja lego yi Tilo abhyanteko sinyama soyle di akudra vidato di kimpyo yue dhaja lego yi Dittam pahana isada bheva saitan tante dhati tante dhati ekodi hati tamati hati Dittam to akudra vidato go pahana pesha nengen chao Isada miwa gosre sada miyati gamata ayo naitali Saitan saiti tante dhati gongswa di nebe i tante dhati gongswa nyengwa yue nebe i Ekodi miyata di jimho tamati di hati tinsha phipa yue lawe i Tamadiyya di gongswa di jiyue nebe ii Di abhyantego sinyan lai te adwe akudala vita te kimsa yodin chongin dwa ke yin Tephamimi shubwa ne te anabana gamatan ke to to Gamatan ayongo piyambi suzai bi shulai me Swayan siti gongswa di nyin bito miyato di jimu tamadi te phipho la wale me Tiyya dhabi begawe iti vaburito wa dehero yuwa mandana azadi go Hi guna bhinava, kukura guna bhinava, manauta guna bhinava Kandi adadina adiya harayya jikoseya Bhikkhuye chitaya dhotiya dhabi pshitipiya nhaqayamphoya loka upamadika Dharo ngayve nuneto yiva bhyomyeto Manana zadi go danza senji ali etashito Iti va myodami dito loka purito va myodati dito loka Hi guna bhena wa mui gong bho bhen laka Gokura guna bhena wa kwete gong bho bhen laka Manauta guna bhena wa lute gong bho bhen laka Kande le bhenai atate na swanyi khanyati sito Adiye ya zina ji liya yi Haraye ya shali ya yi Zikho se ya sasau liya yi Ajyong tkhu kujang bho li Dhan khande ane aphyame phisi
原先某地老百姓是不过这个南京比较那表面弄得爱怨你的阿拉阿爸哥当家心里是的阿弥陀佛阿弥陀佛阿弥陀佛都也来为嘛我一定刚不得刚过拉出来比没多么回地刚不得苦过拉出来比没多么路地刚不得苦过拉出来比没所以阿所以看一下的你阿弥陀佛阿弥陀佛你怕骗没来谁家嘛都有你拿几多嘛现在什么用来用下这手段嘛这个五百万是个呀那五百万也按你的面说票票的好了因为没有靠边各位得到谁被过那大马比你没得一年你没得没那地个了多古德鲁巴丹希达欧贝山地华巴巴嘎阿古德拉维德嘎山鲁巴丹希达比多鲁巴丹希达比马虎巴丹希达比阿拉鲁巴七大贤鲁你也很个母拉阿呦阿娇那么的苦个你闹着阿呦阿娇那么的苦个表面是龙尊修法多嘞古多年新年的阿娇那么个多比是龙尊多嘞你也也当着马拉嘎多的摩哈你新转你的阿古德拉为的这个是拼命拼你们出音把拼嘞这那比可为比可那地当为的干那阿地诺欧巴布的可以打破地为的地比可新年也没地位的地啊地将将来呗阿古多皮的地将将来呗阿比西的地将将来呗这起码不够呢阿就够比例没阿比当然我是也阿萨西的西也都可我把这个地位的地个要昂啊比下来没了地路是你不要哎路是你来也把皮来地位的地个也阿比过是你呢不过也当然嘛来呗然而多大摩哈尼现转地的你阿古德拉为的地的根表有点穷人端的穷人可以把屁们来地当不哈那一扎扎没完谁站当地下地当地地的地一个地和地的马地下地地当托阿古德拉为的地过不哈那北山南京桥一扎扎没完过的扎扎米亚地秘密也跟他阿有内当年谁站谁地当地下地告诉地那边一那你的地地高说你我越那边一一个地面的地基不怎么地地和地天下皮薄越那边一怎么地也地高说地基越那边一哎你了阿哥的为的地跟表多的而且看嘛秘密也高的人在的秘密的谋了修灭根本上阿勇哥表面能弄断来了信仰谁家的你我比的工作地基的里面摩妙的多么的皮肤老板里面他个主力啊为这个内年部你是你的口味那大地啊为这个内年部你是你没说别人说别人别人嘞大大是别个为别个那地上别为这个那阿地诺欧巴布雷卡的欧巴山地哇巴巴嘎阿古德拉为这个三度八单一大比多度八单一大比模糊八单一大比你阿哥的为的你也别过年片干三年你的不过也难得马来费你阿哥的为的你个是拼命拼的欧美所以把了我们呢你那边可以别过那地上为的干那阿达的阿曼那的嘎罗阿比西达波贝克维七大贤都对那贝库那托亚的对咱维德卡那托阿古德拉维德的亚托哥阿德的阿曼尼的嘎罗的地玛亚金那罗马顿金哥阿比西那罗马顿金都阿比西达波要定要看贝伊你阿古德拉维德的哥的地玛亚法呢你阿古德拉维德的哥隆隆那罗马顿呢这个你讲没喏你阿古德拉维尼的哥德里勒米亚亚布那龙勒马顿亚布勒索罗巴勒哎呦你亚妈阿古德拉维尼的哥德里米亚亚布那龙马顿亚布索罗巴勒瓦姆勒勒米亚地大大地大为的干那阿达地阿曼那地嘎拉阿比扎多耶巴巴嘎阿古德拉为的嘎三度巴丹伊达比多度巴丹伊达比摩呼巴丹伊达比地不稀罕地地阿凡达吉山地地当巴那伊扎达米瓦塞坦坦地地地当地在地地埃高地好地多玛利亚地
دي أقول لا ويد دي قد ري ميا نلاو ما دوين جندو يوم نينجع مه سوين لا يوم هذا دي أقول لا ويد دي قو بيجا نينجع دي أقول لا ويد دي دي شونين دوا مه شونين دوا كلوشين قدر زاد أمي يا ميمي يا كمتها أيون قو بيا نلاو دوين لا كلوشين ميا دو سيد دي جي مو دماري دي بيني مه تدي لم يا يا بو نلاو نه ما دوين يا بو سر بالو نيا ملأ دي لرو ميزان شيء نه Konega Pony Biogere at the Mimi Shumia Pieta, Dikamata, Ayangova Susa, Shuin, Lady Raga Dota, Mohari, Ginjo Chinkinjo Pam, Taga Tani, not the Nigara, Atagara Sierra, Pointara, she there. Ido, D, we then go Nalong Matuin Bene, Mamia Bene, Baloa Melo, Miro. Neva do we then go three double, Namanadi, Gadabo. Do we then go to Agodala, we then go Neva three double. تدي لم يا أبي نام نادي قد أبوه نلون له مدوء أبي إنيا ويه دقي نابو دبا إنيا ويه دقي نا أشادو أيوغو جاندي سيكو جين بشي بوي دبا بشي دين بشي تاي بي أيوغو دكوكو بيوم بيدو جاندي سنسان نبار أوبا مالي دكونا سبجور يدهي روبا أبا ديديو كامو بريدو أكيني نمي ليا Iwa miwa mula gamada na gedawa nidere na bekuna se jami udege obani inya widege na buidaba Iwa madata widego biye di tatame bihine buna gamada na gedawa nidere daba Yadha hi pshite pshya na genpoya loga upamadiga Ruba yuba yongo abadi duga mo minyenga alome shido purido yau jadi ekini mesido go ni mile ya miwe thaliya I. Mimi mamienje ne ayon teku mamienje ne ludiyo ne lam babin tuwebi. Tuwele yin palo mo le? Palo wa mo. Miesi dhali mait thalai de. Mamienje ne bongo diogo miya miesi le mait thalai. Iwa miwa I upama adodale mula gamadana mula gamadana ko gedwa yuye nidene na thayin liyatya adho nedo bhekuna yoga vadra yahantho di Siddhami sayna vidyake agodala vidyati upane phipo lala di siddha inya vidyake na achatapada ayanko janji siku jen phyen buita bhamshitin phyetai bhe I Alladhu bhe mimi maji jene ayodukho ko dvelayin miyalongo maithalai dalo bhe Yoga wasra yandu ala mula gamatam shite mimi adho neja gamatam go yubiro thainire achinkama Yandu ye saite ma vidyateka pshilabhi saloshi Ayum vyong piro janji seku nipa Iwa matato vidyako piyati ewa ito hlaye Adato yoga wasra yandu ye tanda naito vidyako to vidyati piyati Kimpyo yue dwanen pe ii Adi lo jie me salo chen di yoga vasra yandu ya tanda ma di vidya di kimpyo dwan hai ne. Da dame bhi ne to vidya go pesha nenge di shito puna dapan kamathana mimiya mula kamathana go gedwa yue nidhiri dapan salaywe thayne a yi. Mula mimi adho miya pshidde kamathana go dapan piya nalongdu ne ba di vidya piyao nyi dware achin kama no. Okay. Gaya mabiyao pshin ye gaya banelo. Tasina bhiyati Ogito dhamma gatha babhanto hoti dhamma dhati nadisa yidhapho Tasina gayuna bhiyati Kimpyo yue madhwati pshya Ogito dhinyue tha bhiyato dhamma gatha babhanto dhamma gatha asengho di hoti shenya Madho dhamma gatha asengho maha dhati na jelong swato adham shen tisa yidhapho yupadra sa yue ni a yi Pijiro lo Anada lakana dhokdan Dhammasa jat dhokdan mahadri vrana dhokdan asasire di dhokdan do lo Didiya do di go dhamma gatha babhanda diya asen lo khopare Eri diya asen tko go mimika yasi thare Soye yasi thare didiya go Adhanli dva bido Yopha nivare Pandero bhajita di Tidainama arilo yopha lai no Tsunya nivatina no Pibabla Mapipu mapipu Tha dva bido niyama yujan yodo Tidema yuloro mayavu no
ပြီးတော့စလုံးချင်းနံကတော့ဒါကတောင်းနဲ့တောင်းနဲ့မှတရားအထုတ်နေတဲ့တူဦးဒီနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်အထုအလေးကရုပ်ပြုပြီးပြောနေတာပါနော်အဲ့ဒီတရားတွေကိုရုပ်ဘဒရစေပြရတယ်အေဟံဘိစေအညာဝိတကတသတ္တောနာဘိဟိယတိထောဤကာယမௌထဘုဒ္ဓကိုဟောတိယတ္တသဘုဒ္ဓဝနာဘိဓမ္မဝနာဘိလိခိတဟောတိတဏိရိဒဝဝဆင်တေနအညာဝိတကေနဘုဒ္ဓဗံ အေဘိဣဒိုလီအညာဝိဒကတအခြားတစ်ပါးသောအာယုံဘောကျန်သည့်စေကုလျက်ရှိသည့်တတ္တောဖြစ်ပါလျက်သောထဝိတ္တတိနာဘိဟေတိမကင်းပြောသည့်ပညာအံစေနဘိဟေတိအကယွေမကင်းပြောသည့်ပညာအံထဝိကာယအိနေမௌထဘုဒ္ဓမௌထိဘုဒ္ဓကိုလက်စုံလက်ကင်ထအပ်သောစာပေဘောသည်ဟောသည့်ရှင်ညာအံ ယထအကျဉ်းစာအုပ်၌ဗုဒ္ဓဝန္နာပိဖျားရှိဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့ကိုလကောက်ဓမ္မဝန္နာပိတရားတော်ရဲ့ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့ကိုလကောက်လိခိတယေသာရွေထအကုန်သည်ဟွန်းတိဖြစ်ကုန်ညာအံတန်ထုစာအုပ်ကိုနိဟိရိတဝါထုတ်ဆောင်၍ဝါစံတေနဝါစင်တေနယုဖတ်ခြင်းဖြင့်အညာဝိတကေနအခြားတစ်ပါးသောအာယံကိုကြံစည်ခြင်းဖြင့်ဘူဝိတဘံဖြစ်တဲ့ဖြစ်တတ်ပေ၏ စာအုပ်တည်ရှိတယ်အဲ့ဒီထဲကနေစာအုပ်ထုတ်ပြီးတော့အဲ့ဒီစာအုပ်ထဲမှာဘုရားဂုံတော်တွေတရားဂုံတော်တွေရေးထားတာရှိခဲ့ရင်အဲ့ဒီဂုံတော်တွေကိုထုတ်ဆောင်ပြီးတော့နှုတ်နှုတ်နဲ့ရွတ်ဖတ်ပြီးနေပါအဲ့ဒီတော့ရွတ်ဖတ်ခြင်းဖြင့်အာယုံပြောင်းပေးလိုက်ပါယုံပိစေနာပိယတိထဝေကောအရဏိသဟိတာနိနိရိဒဝါဘုရားဥဒ္ဒရာရဏိအယအာ အဒရာရဏီတိအဝဇန်တေနအညာဝိတကေနဘုိဓဗံအဲ့ဒီနိဖြင့်အာယုံပြောင်းလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာဒီဝိတ္တတိမပြောင်းခြင်းကြဘူးဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲမိမိထုတ်ပို့ထားတဲ့အိတ်ကလေးတွေရှိမယ်အဲ့ဒီတွေကနေပြီးတော့နော်ပုခုံပုကြည်စရာရှိတဲ့ကတော်တဲ့နေတဲ့ဟန်တော်တွေအဲ့အတွက်မီးမွှေးပုံညာကူးခေလို့ခင့်မိတဲ့မိကြတွေကမရှိလေတော့မီးမွှေးဖို့အတွက်ပုတ်ဆောင်လေးနဲ့ ချက်ပွေလေးတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုထုတ်ပြီးတော့ဒါကပုခုံပုအဲ့ဒါကပုဆုံးပဲဒါကပုချက်ပွေပဲစသည်ဖြင့်ဒါလေးတွေကိုလျှောက်ပြီးစဉ်းကျင်နေပါစိတ်ကိုပြောင်းပေးလိုက်ပါအဲ့ဒီလိုပြောင်းပေးလိုက်လို့မှဒီစိတ်ကဒီဝိတ္တတိကမငြင်းမှုဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဘာလို့ရမလဲသိပါတိကနိဟရိတဝါဣဒအာရကန္တကနာမအယံပိပိလကောနာမဣဒနခိစေရနာနာမအယံသူစီနာမတိပရိခာရံတမန်နေတေနာ ဣညာဝိတကေနဘုံဤဓဗံဘေဝိဣသောလေပဲစေနာဘိယတိအကေရွေးကင်းပြောက်မသွားသည်ဖြစ်အံတိပါတိကံလွဲ့ဧကိုနိရိဒဝါထုတ်ဆောင်၍ဣဒံဣဒီကအာရကန္တကံသုတိအာရကန္တကနာမအစုမိဣအယံဣဒီကပိဖလကောနာမလက်သက်လက်ဓာမိအံပိဖလကောနာမဒံငယ်မိဣအယံဣဒီကနခိစေရနာနာမလက်သက်လိဓာမိဣ အယံဣတိကသူစိနာမအမိဣတိဣသောဟင်ပရိခါရံပရိခါရဟောသမာနန္တေနကောင်းစွာထုတ်ဆောင်ခြင်းဖြင့်အညာဝိဟိတကေနအခြားတစ်ပါးသောအာယုန်ရှိလျက်ဘွေဒဘံဖြစ်သည်ဖြစ်တတ်ပေ၏ဒါကစူးလေးပဲဒါကဒါလေးပဲဒါကလက်သလိဒါဒါကအဒါကခြိစသည်ဖြင့်ပေါ့လေပရိခါရလေးတွေကိုထုတ်ပြီးတစ်ခုစီတစ်ခုစီလျှောက်ရေတွက်ပြီးတော့စိတ်ကို ဝိတ္တကိုဖြောက်ဖြက်ပေးပါနော်အေဟံဘိစေနာပိယတိသူစဉ်ကိတဝါစီဝရေစိနာထာနသိဖန်တေနအညာဝိဟိတကေနဘုိဓဗံအဲ့ဒီနိဖြင့်ပယ်ဖြောက်လို့မရခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်တယ်လဲအကလေယူပြီးအချိလေးနဲ့ဒီသင်္ဂန်းဆွေးမြေတဲ့နေရာမှာချုပ်ပြီးတော့စိတ်ကိုပြောင်းပေးလိုက်ပါအဲ့ဒီလိုပြောင်းပေးလိုက်လို့လည်းမရခဲ့ရင်ဘာဖြစ်မလဲအေဟံယာဝနာပိယတိတဝါတန်တန်ကုသလကမ္မဂရုံတေနအညာဝိ
သေး တဝါထိုမကင်းပြောက်သေးသည်များကာလပတ်လုံး တန်တန်ကုသလကမ္မန်ထိုတို့ကုသိုလ်အမှုကိုကရုဏာနာပြုလုပ်ခြင်းဖြင့် ဣညာဝိဟိတကိနာအခြားတစ်ပါးသောအကျံစီစိတ်ကူးခြင်းဖြင့်ဝိဓဗံဖြစ်တဲ့ဖြစ်တတ်ပေ၏အဲ့ဒီနည်းနဲ့မှမပြောက်ခဲ့ဘူးဆိုရင်တော့ကုသိုလ်ရဲ့လုပ်ငန်းဖြစ်တဲ့အနှံရေခါခြင်းတပြည့်လှဲခြင်းအဆက်ရှိတဲ့ထိုလ်လုပ်ငန်းရတဲ့ကိုပြုလုပ်ပြီးစိတ်ဓာတ်ကိုပြောင်းပေးပါဘဟိနေဘဟိနေမူပုဏ္ဏမူလကမ္မဒါနကေတောဟောနိသီတိတဗံဘဟိနေ
ပေရှားနိုင်ငံဒီရှိတော်ဘုနာနောက်တတ်တဖမူလကမ္မထာနမူလကမ္မထာကိုကေတဝါရွေနိတိတိတပံထိုင်နေအဲ့ဤပေရှားနိုင်ငံမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မူလမိမိရှုနေတဲ့အာနာပါနကမ္မထာတို့လိုကမ္မထာကိုပြန်အာယုံယူပြီးတော့ထိုင်မှာနဝကမ္မပနနဘတ်ထဘေတပံနဝကမ္မအမှုတေကိုကနဘတ်ထဘေတပံမဖြစ်စေအားအမှုအတိအတိတေကိုထက်ခတ်တက်ကြတော့မလုပ်ပါနဲ့ဝိတ္တေပြောင်းရင်းလောက်ရောမြသာလျင်ပြုလို့ပါ ဝိတ္တေကေပစိနေကမ္မထာနာမနတိကရတာဩကာသောနာအဟောတိကတမဘေကြောင့်ဤဟုမူကဝိတ္တေကေဝိတ္တေတိပစိနေပြတ်တောက်သွားခဲ့သည်ရှိသောကမ္မထာနာမနတိကရတာကမ္မထာကိုနှလုံးသွင်းခြင်းဤဩကာသောအခွင့်ရည်သည်နာဟောတိမဖြစ်နိုင်ဝိတ္တေပြတ်တောက်သွားတဲ့အချိန်ခါမှာအမှုအတိတေကိုစက္ကစက္ကလုံနေမယ်ဆိုရင်တော့ကမ္မထာနှလုံးသွင်းဖို့ရန်အတွက်အခွင့်ရည်မရဖြစ်သွားလိမ့်မယ် ဒီနေရာမှာစိဝင်စားဖွယ်ကောင်းတဲ့ထုံးလေးတစ်ခုတော့ထောက်ပြထားပါတယ်အထက်ကရာဆရာတော်ကနော်ဘောရဏကပန္တိတပါဏနဝကမ္မခတ်တော်ပြီဝိတကံပစ္စိန်တေသူဘောရဏကပန္တိတပါဏရှေ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းတို့တိကနဝကမ္မအမှုတေကိုကတ္တဝါပြီပြုဝေထော်လည်းပဲဝိတကံကြံသည်စိတ်ကုမှုဝိတကိုပစ္စိန်တေသူဖြတ်တော်တော်မူခဲ့ဘူးလေပြီရှင်ပညာရှိသူတော်ကောင်းတိက နဝကမ္မခေါ်တဲ့အမှုတ္တိကိုပြုလုပ်ပြီးတော့လဲဝိတ္တိကိုပဲဖြောက်ခဲ့ဘူးတယ်ဖြတ်တော့ခဲ့ဘူးတယ်တတိတံဝုထုဝုထုလေးတစ်ခုရှိတယ်ဒိဋ္ဌသာမဏေရတ္တကိရဥပိ္ပဇာယောဒိဋ္ဌမဟာဝိဟာရေဝေသတိဒိဋ္ဌသာမဏေရတ္တဒိဋ္ဌသာမဏေဤဥပိ္ပဇာယောဥပိ္ပဇံဆရာတော်ဒီကဒိဋ္ဌမဟာဝိဟာရေဒိဋ္ဌမဟာဝိဟာရကျောင်းထိုင်တဲ့ဝေသတိသတင်းသုံးစံတော်မူဤ